Hai bayar song norok khani channel nai tongo ani channel bung khati prasa jaiti tai norok ani channel lam so tai norok ani channel ketal hangke subscribe khlainya tapodi bayar song hake norok anor serang mane tok brele tok na bahike pusinai bahike ada sarnai bo bemar furu bo bitinor abo hai kobang ma ani channel bising tinor serang manai hake na ani tini day 11 dewa ang 11 dino tam khlaijana de light ni maintain belai nango bayap song light ni maintain norok kahma khalai angkai nong tok kabangma bemar faimano kabangma lumi mano kabangma saya mano kabangma bemar faimano a bemar norok olokha kasui manglak tai ani oro nukna norok light bisik bang thaya tai tok rok norok nukna rok jotono durbol kahaike bomui tongjak abo borok thui tongbai ma jora jehetu ang horo o video no khlaika ba bayap song obo norok nukhana tok rok je achugui bomui tongmani abo borok tak thuma jora mane chawi thui tonghak ngai kisa kubu kwchangma jora ba aboni bagui nini farmo jefuro temperature nang maintain khainani belai nango temperature minimum je kutung tongna nangnai bisi kutung boya bisi thanda boya hingkai maintain khlainani abono dorkar je nini o buphang gungora phano rwkha tolao eba jekono phano nang rwkha abo jate siwi thangya tei buphang gungora rok sika hingkai kisini bisingtwi bo tok rok kongrai wngui mano tai kwbangma bemar abono dehai mano jemon gamburo amo hai rok kwbangma bemar fai mano aboni bagui tok je buphang gungora tongmani abo kwran khai tongna chesta khaidi nini farm no photung khlaina tapokdi haike bayap song tini ni bagui to aswk no 11 din ang amsung maintain khlaiko horo abo horni bas chini bayap song norok naidi swrungdi tai ano comment khlaidi tai bebak swnamo sung mani.